Salutan ĉiuj, Jonny, Dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas prezenti al vi mallongan filmeton kiun mi trovis en mia tekokomputilo. Do antaŭ mi prezentos la filmon, mi simple volas diri, ke antaŭ 4 aŭ 6 jaroj mi partoprenis aŭ mi rolis en mallonga filmprojekto ĉe la loka universitato ĉi tie, kaj la filmo temas pri la tempo post kiam la zombioj mortigis ĉiujn kaj restas nur 2 homoj en ĉi tiu parto de la mondo. Kaj 2 jarojn poste mi kaj Kiah fakte dublis la filmon. Kaj post tio okazis io kaj mia komputilo rompiĝis, kaj tiam mi kredis, ke mi perdis la tutan projekton. Kaj ĉi-nokte mi fakte sukcese riparis la komputilon kaj mi povis elpreni la filmeton, kaj nun mi volas prezenti ĝin al vi. Do jen Neevitebla. Kion diable vi faras tie? Kio nun? Ĉu vi mortigos min? Lastatempe estas malfacile trovi kuglojn. Restas nur unu. Kion vi volas de mi? Ju pli vi sangas, des pli rapide la modo ŝanĝas vin. Eble striktigu la bandaĝon, ĝu la restan tempon. Do, kie ni estas? Kiel gravas al mortonto? Do, vi ja mortigos min. Vi jam mortis pro la modo. Mi supposas, ke antaŭ ĉio ĉi vi estas ia riĉa feĉulo. Advokato aŭ bankisto, ĉu? Fakte mi estis kuracisto, kancerspecialisto. Estis. Ĉu vi forgesis? Do, mi pravis. Pri kio? Ke mi feĉulas? Ĉu vi eĉ povas prononci kancerspecialiston? Kiom da suferantoj vi savis? Kiom mi povis? Kaj vi? Verŝajne vi estas heroo. Ĉu ili konstruis preĝejojn kaj kantas vian nomon el ili? Lasu min kontroli. Ah, bone. Kaj kian grandiozan kontribuon vi donis al la mondo? Mi? Mi faris gravan laboron. Purigisto. Jes, ja. Tiu laboro estas multe pli impona ol savi vivojn, ĉu ne? Nu, mi dankas vin pro via helpo, sed mi bezonas reiri al mia familio. Fek! Ĉu vere? Vi havas familion? Yes. Ah, bonege. Edzo aŭ... Edzino kaj filo. Nu, filo. Kristofo, 10-jara. Dekjara, tre juna. Kaj ie sola en la mondo? Mia filo estis preskaŭ tiel aĝa, kiam li forpasis. Kondolencojn. Vi iras nenien, Dok. Mi dankemas pro la helpo, kian mi ĉirkaŭiĝis, sinjoro. Ĉu vi ne memoras min, doktoro? Ĉu vi venis kliniken? Plurfoje. Ho, pardono, estas granda loko. Mi havas medikamentojn ĉe mia kaŝejo. Vi povas preni ilin. Mi ne bezonas la kacan helpon. Bone. Pardono min. Tempe al tempe estas malfacile ŝanĝi miajn manierojn. Se ne ĝenas vin, diru al mi. Kiel vi ĉeestis la klinikon? Estis knabo.
blöta kaj gaja infano. Kiam eble mi sidis kun li inter la purigaj devoj, unu foje purigis kadavron kiun neniu trovis dum tri semajnoj. Li digelis pro la somera varmeco tra la matraco en la tapiŝon. Ne ĉiuj povas elteni tion, sed neniam min ĝenis. Se vi ne memoras la filon, doktoro, eble vi memoras mian edzinon, Caroline. Ŝi estis tie ĉiutage. Jen bluzo supre malbutonita, jen mankanta edzine ringo, jen komplikaj mensogoj, responde al simplaj demandoj. Ĉu vi vere kredis, ke mi ne eltrovos? Ja, vi supozus, ke mi iaŭ rilatas. Verŝajne vi aspektis tre eleganta en tiu kostumo. Granda domo, malĉipa aŭto. Vi frenezas. Jesu! Kruadu vin, doktoro. Aŭskultu! Mi ne dormis kun via edzino. Mi havis propran edzinon. Kaj filon? Ĉu memoras? Piedpilkoj, hunditoj, littempaj fabeloj. Ĉio ĉi gutas tra la matraco. Neniu eĉ rimarkis la fetoron. Ni ĉiuj simple atendas por akvo, por fluigi nin. Paliĝas, doktoro. Mankas tempo. Mi neniam povis trinki volte. Almenaŭ diru, kiel vi estis tie. Ĉu vi scias, ke ili invadis la subbazaron? Ĉu vi senpage sanekzamenis? Se mi dirus, vi nur ridus. Mi povas vidi, kiel vi timus tion. Bone, bone. Unue, kiam ni fuĝis la epidemion, ni trakuris tiun butikaron. Mi ankoraŭ memoras la sangon kaj kriojn, sed iel ni travivis ĝin. Estis stulta kristnaska muziko ludanta, kaj la disko daŭre saltis. Kia granda ĝojo! Kia granda ĝojo! Muzele stultaĵojn oni memoras. Mi memoras vidi model al via dilon tra butika fenestro. Tio memorigas min pri mia infaneco. Kiam la epidemio trafis, mi penis savi ĉiujn per mia aviadilo. Kia kuraĝa ago, ĉu ne? Mi tute ne certas kien mi flugu sen piloto. Monstroj. Ĉie. Mian edzinon ĉiujn. Nur Kristofo kaj mi eskapis do. Mi ĵus dekjariĝis. Mi volis trovi por li unu el tiuj stultaj aviadiloj. Kiu penus ŝteli ilin? En la nuna danĝera mondo. Mi eĉ ne pensis, ke li ne rekonos ĝin. Ne plu estas aviadiloj. Aŭ pilotoj, doktoro. Ĉio kadukiĝis. Same kiel vi diris, mi sentas min gutanta. Dok, mi devas trovi lin kie li estas. Mi ĵuras, ke mi prizorgos lin. Donu al mi duan ŝancon. Vi ŝuldas al mi, diable, vi ŝuldas la revenon de mia filo. Kie li estas? Kie estas mi ĉio?
Kai, se vi ŝatas la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas peri nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do, dankon kaj jen miaj subtenantoj.